Now, ladies and gentlemen, please, let's put our hands together for the Keithelmanbi Cultural Troupe. sunte ahiuve. Ka chapa, Thadou chapa. Amasan, tunia function a eipanpiu Pu Ramthang, chuteng le nampipa einei u Pu Siamkinthang, Pu Soson, chuteng le Pu Hokholam le VIP seat langa tou ho le, chuteng le mipi ho, chuteng le Thadou Inpi noiya natong khom ho jouse, amasan kajanau le kangailutna salam kahin bol in ahi. Tuni hi Deputy Commissioner Pu Ngaikhanngam hi ding ahin, kakilo hon nam kalim hon e. Ngaikhanngam toh hoiya kalim hon nam. Hia chu, tuna hi ama phat hi ding ahi. Kei kong chan kha hi, Pathen thilgon jong hite ti katahsan in ahi. Kuki hi ipi ti, Kuki hi diu ham? Thadou hi ipi ti, Thadou hi diu ham? Ahilouleh ipi ti hi, i um le ipi ti ding ham ti hi, tunin aum poi. Kavetna kahile, nam lamkai hen lang, social lamkai hen lang, officer hen lang, sang lou hijongle, eimaho deidei a na itoh pau hi, inam u phalopna ahi jeh a kaseidoh nom in ahi. Tuna, Pathen in nang chu talent napeh a, organization lamkai a napan hina. Pathen in nang chu hetthemna napeh a, organization lamkai a napan hina, ti hi tuna ikigel doh diuvin kanom in ahi. Khosung lamkai hijongle, aneopen a youth lamkai hen lang, nupite lamkai hijongle, lamkai ihi teng u chule, mi tamtah hin lamkai hi candidate na ilah uva, chuteng le ilekha them u hi hina tah ilah uva, chuteng le bolthei kisahna pau chu Pathen in ahepha pon ahi. Pathen in adei chu mi kineosa, mi noinung, ama toh kihou jing, ama tao jing ho chu Pathen in ahoupi in ahi. Bible in ahouten lhagao le thutah in hou hen ati ahi. Nang jong atah a ichepi diu ahi. Nahon semthu milim hou hih uvin ati ahi. Semthu milim pou houva chepi a, khuchite, khachite. Chomkhat lai ding chu kajachat dan dan chu, Kuki chate kahi ti kit nalai chu. Inkote ho vin tuti nuisat sat jeng un. Kuki chanu chapa neipoi. Api jong aumpoi, apu jong aumpoi. Ajinu jong aumpoi. Cha jong anei. Achapa tahpi min jong lou chu. Hijeh chun tunin isei thuchang jong hi chomkhat ve rom ka ta chu. Kuki sem ute ti vai le, recognition tribe 22 Manipur context a ahung lut tah a sem, Thadou Inpi jong kiponte. Ahung lut niu le alutsah kit e. Koima question ho jong ka ngai hi. Hijeh chun tunin kan kote ho, ngailutna alen umlouvin kingailu leu hen. Hiche ngailutna pa chu, atheng pa chu Pathen adei ahi ne. Mi khat na, mi khat koma sum nalahdoh nom jeh a, ngailutna napeh a, sum nalahdoh jou phat le, na ngailutna chu umlou chu, chu ngailut them ahi. Sum nadei ahi. Atah tah a kingailut dei. Pathen a kona ngailut chu Pathen in apeh ahi. Kasei kha ma le, atoh ho jouse a dingin Pathen in phatthei eibohpi tahen ti, achaina kanga sei. Kakipah e. Kipa thusei phat hung hin tin, words of gratitude chu eineipeh dingu, Pu Yanglet Haokip, Vice Chairman, Thadou Cultural Festival Organizing Committee. Thadou Cultural Festival ina pet ni uva petsa, tuni akichai ni tokah a, eiumpi uva boina tamtah toh eikangkhen uva, pui le bo toh vangphatna blessing eipeh uva isempau, Pa Pathen thangvah in umhen. Akho akho a, Myanmar a kona, Assam, Mizoram, ahilouleh mun dang dang, ahilouleh Manipur State sunga Thadou chanute, chapate ho jouse, achai ni chan geiya lunglut tah a, mipi ho jong nahung ganja louvin, mipi ho jouse chunga jong, hiche organizing committee thalheng in avel vel in kipa thu isei uvin, achaina geiya kipa thu isei u toh kilhon a, Thadou, Kuki nomenclature noiya 23 tribes, hiche ho jouse lah a chu Thadou te jong hi tribe khat ihiuvin, hiche Thadou tribe te hi Kuki sunga dinga population atam pen le, chan gei khat a, khat pen ihi jeh uvin chun Kuki society, Kuki nomenclature ahi ding dol a, nampi ahina ding dol a, aumna thei dinga idei jeh uva, eihon hichebang Thadou ten icustom u, iculture u, ahilouleh ichondan u, ipu ipa te ho ana chondan te ho suhmang a ana umsa tamtah te ho chu avel a tunia hi Apatna hitabang festival ibolna chungchang uva, eikithopi ding uva, Pathen avelin thangvahna peuve, kakipah e. Sound cha te bu la. In te mu te bon cha ka even. Benediction sei te tai. Lungsetna, Pa Pathen ngailutna, chule Lhagao Theng kithopina le bolkhomna chu, tu le tun sot geiyin, tuna hung kikhom Thadou chate chengse le atahsan chate kivetna thao chol uvin tin, Thadou te hi la seh seh jong ahin, pu chon pa chon hetlou a phamo aum in, tuna kicho ding hi langlap ahi. Langlap chu ipi ham tile, namang uva jong najah kha lou, thusim a jong nasim doh lou, Thadou te chonna thupi pen tah langlap. Langlap chu ipi ham tile, Kol lui laiya mi hangsan, mi bolthei galhang ama la thi teng le, ama chu langa kilang ahi. That means, sappao a isei le, a posthumous burial honor kiti e, conferred on a great Thadou warrior or hunter. Hiche chu ahin tua an tho diu ahin, chomkhat chu itobang ham napu napao chon chu, Thadou te loupina, Thadou te culture itobang thupi ham ti chu, tun lha nahet doh lou le, kitho kit talou ding ahin, langlap jong nahet talou diu ahin, napu napa chon chu miss nabol diu ahi ti chu ahi. Lapi asah u chu, pasal apeng masat tilou lapi asah thei lou ahi, tilou ahi ti ne. chungnunga um, ka phattheina chu ka chang kit u. Pen le thlengsen somai mel kanu ni hin. Tong in kanu.